Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pigunaman tala pu ngeni ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iuli mo sana king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banua Jesus Cristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng manga tatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Alan Dayaw, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Erica Tibo, a manuknangan, Pamplona 3, Las Piñas. Makasadyang kasal king June 4, 2023, a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Brens Marwin Sabas, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Ana Liza Salonga, a manuknangan, Guagua, Pampanga, makasadyang kasal king May 14, 2023, a maganap king San Antonio de Padua Parish, San Antonio, Lubao, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring magisumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat ta pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. para karing diakonong ume miordinan anting presbitero. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding diakonong magsadyang miordinan anting presbitero. Reverend Omar Niño Vitug Defensor, a anak da ri Mister Joselito Vicente Defensor at Misis Annalisa Vitug, makatakdang miordinan king June 6, 2023, alas 9 ning abak, a maganap king Saint Joseph the Worker Parish, Poblacion, Floridablanca, Pampanga. Reverend Arjon Magat de la Cruz, anak da ri Mister Ariel de la Cruz at Misis Josie Magat, makatakdang miordinan king June 8, 2023, alas 9 ning abak, a maganap king San Vicente Ferrer Parish, Calulut, City of San Fernando, Pampanga. Reverend Christian Rey de Dios Kayanan, anak da ri Mister Renato Kayanan at Misis Paula de Dios, makatakdang miordinan king June 12, 2023, alas 9 ning abak, a maganap king San Guillermo Parish, Cabambangan, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring magisumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat ta pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mister and Missus Rodolfo Di Macali, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mister and Missus Remio Soto and family, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anoniebo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Remio Soto, Gloria Matic, Missus Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Missus Virginia Luge, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mister and Missus Antonio Borlat, Luz Angeles, Josefina Gueco, Trinidad Castro, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Mister and Missus Enrico Morales, kambe ra reng karelang pamilya. Para king quick recovery nang Kenneth Walton, king complete healing nang Natividad Gutierrez. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Lara Galura, Paula Pinpin, at Lorna Sansiangco para king karelang death anniversary, king 40 days nang Raymond Fontanilla, kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victorina, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, Lucio, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raymundo, Lourdes, Romeo, Alvin, Francisco, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Dorwin, Corazon, Evaristo, Paulino, Pasencia, Cipriano, Romeo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Ing pung manimuna king kekatamung banal a misa, ya pin pu i Reverend Father Dan Baul, a menibatan king Mother of Good Counsel Seminary. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lahi kayung pinili, suging saserdosyo, banal a bansa, balen a iniwi, ban purian ing Dios. I Jesus a Ginu tamu at Talapagligtas, manatili yang parati kekayu. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Kaniting kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie, papalad ning Ginu king Ebanghelyo, na iya mu bukud ing dalan papunta king Ibpa, papunta king ligaya banua. Karing panaun a nung nukarin, menintun tamung ali papunta king Dios. At pauli na niti mengalili tamu, anyawaran tamu ing kayang kapatawaran. Yagkas ta ngeni ing miagnan-agnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ginu, Dios ming mabie, metung kang Dios a atyu king dalan kambe ning kekang balayan. Penimunan mu lang memaltang king disyerto, painturu king kalayan. Tinubud me kekami i Jesus ban maging dalan mi papunta keka. Bustan mung lumakad yang kayabe mi painturu keka. Painturu king kabubusalan ding kekeng sarili. Painturu karing kapara ming tau. Ipawi mu ing kawan ning kekang balayan kapamilatan ning danum ning binyag. E sa kukupas ing pamamie mung pamangan kekami kekaban ning dalan, ing tinape ning bie nang Jesus mismu, angga king miras kami king alang angga ming karinan. Iti ngan adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru da ring Dapat da ring Apostoles. Karing aldo reta, kabang susulung ing pangarakal ding alagad, ding Helenista a Hudiong tubu aliwang bansa, at ding Hudiong tubu Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista king milalakwan la king aldo-aldong pamagrasyun karing pondo ring babaing mebalu busal da. Inya ling 12, inaus dong mipulung ding sabla-sablang alagad at ngara karela, E matulid ing pabustan mi ing pamangapanaral ning amanu ning Dios. Bami mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayu a kitmuan king Banal a Espiritu at kabiasnan. At ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita, lubus ming idikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Ketula ra ding sabla ing mungkahi ring apostoles. Inya pinili re i Esteban, ing taung kitmuan king kasalpantayanan at king Banal a Espiritu. Kambe na pinili ra la naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at i Nicolas a tau Antioquia. Ing metung a paganung mekumberti king relihiyun da ring Judio. Linapit la deting pitu katau karing apostoles, kaybat dang menalangin ding apostoles, sinordinan da la reting pitu. Timpakanan da lang buntuk karing karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamipakalat king amanu ning Dios. Merakal na lang merakal ding alagad karin Jerusalem, at dakal la ring pari a tinanggap king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Ikong sablang matulid a pamibiebie king Ginu, tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian, kambe ding gitara, panigtigan ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Yatu keya yang kakatmuan king keyang ganaka. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalag king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Lumapit kayu king Ginu, ing batung mabie a sikwil dang alang kabaldugan ding tau, dapot pinili ning Dios at malya king arapan na. Lumapit kayu keya bang ikayu man, antimong mabie batu, bilugan ye ing metung a pibale-bale espiritual, anting banal a parti a miyampang sakripisyung espiritual, a katanggap-tanggap king Dios, king kapamilatan nang Jesucristo. Uling sasabian ning kasulatan, Memili kung metung a batung mal a ngeni bibili ku anting batung pamuntuk king Sion, at ing ninumang maniwala keya kapilan man e mipakarine. Iting batu tutu yang maulaga para kekayung maniwala, dapot para karetang e maniwala, iya ing mismung batung sikwil da ding manalakad bale, dapot kaybat, iya ing meging batung maulagang dili. At sasabian ning metung pang kasulatan, Iti ya ing batung makatisud karing tau, iti ya ing batung mabie a makaragsak karela. Mengatisud la uling e la maniwala king amanu, iti yang telaga ning Dios para karela. Dapot ikayu metung kayung lahing mepili, parti kayung susuyu king ari, banal a bansa at memalen, a pepasubali ning Dios a pinili nang pipasyag karing makapagmulala nang dapat. Inaus na kayung ibat king karalumduman, at linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing dalan, ing katatuan at ing bie, alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang sinabi karing keyang alagad, E kayu mababalisa, maniwala kayu king Dios at maniwala kayu kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadyang lugal para kekayu, Mibalik kung pasibayu keti at ituki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku." Nganang Tomas keya, "Ginu, e mi man balu nung nu ka munta, makananu mi yang abalu ing dalan?" Pekibat nang Jesus keya, "Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa. Manibat ngeni, balu yu ne at ikit yu ne." Sinabi nang Felipe keya, "Ginu, ipakit me kekami ing Ibpa, at managyu na iti kekami." Mekibat i Jesus, "Felipe, kalambat yu na kung kayabe, e mu ku pa balu? Ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Bakit sinabi mung ipakit me kekami ing Ibpa? E ka wari maniwala king atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku? Ding amanung sasabian ku, e la manibat kanaku. Ing Ibpang atyu kanaku gagawan na ing obra ku, o ing obra na. Maniwala kayu kanaku. Atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku. Nung e kayu bisang maniwala king sasabian ku, maniwala kayu king uli ning dapat ku. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, makarapat ya naman karing dapat a daraptan ku, at maygit pa kareti, uling munta ku king Ibpa." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekongan. Kabang sasadya ke pu ing kanakung omilya para kaniting banal a misa, manalbe ku pung My Italy with Margarita. Ing pung ANC. E ku pu balu nung apanalben yu ne i Margarita. Metung ya pung Filipina, mumunta karing miyayaliwang lugar king yatu at papakit na la deting miyayaliwang mangasanting a lugar. At metung pa, papakit na ing miyayaliwang manganyaman a pamangan. Kaya pin pu, buri keng buring alben iti. Uling kalupa na pung Among May, mahilig ku pung mamangan. Kaya pin pu, e ko pu magtaka nung memutatan kami, ne? Uling mahilig kami pung mamangan. So, anya pung aldo nga ita, pepakit na ding miyayaliwang Italian pasta, ampong pizza, panizza, at miyayaliwa pang manganyaman a pamangan. King umpisa na ning keyang episode king aldong ita, sinabi ne ing metung a matuang kasebian, mekad dimdam yu ne ini, ngana, "All roads lead to Rome." All roads lead to Rome. Ding sablang dalan, papunta la ngan king Roma. At tutu ya pu yan, antimo ing balu tamu, aliwa ya ing Roma. Kaya pin inaus deng the eternal city. Ne? The eternal city. Uling talagang masanting ya. All roads lead to Rome. Iting kasebian, asopan na katamu, ban binata yang aintindian ing ebanghelyo ngening Domingo. Kaniting kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie. Nung nukarin, nganang Jesus kang Tomas, "Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie." "I am the way, the truth, and the life." Makanyan ne pung yapag ning Ginu ing kayang sarili kekatamu king ebanghelyo. Sasabian na na iya ing dalan papunta king Ibpa. Kutang, nanu ing buri nang sabian ning Ginu anyang sinabi na, "Aku ing dalan"? Yan ing kekatamung pakapanigaralan. Yan ing kekatamung namnaman kaniting banal a misa. Ing buri nang sabian ning Ginu, anyang sinabi na na iya ing dalan papunta king Ibpa, Jesus addresses our human instinct to know where we are going before we start a journey. Anyang minunang panaun, ustung atin kang lugar a puntalan, alimbawa, pakapanigaralan me pa ing dalan. Lalung-lalu na nung ika ing magmaneho, nung ika ing driver, e magsilbi na e me kabisado, e me penigaralan ing dalan, e ka miras king kekang pupuntalan, nung e me balu ing dalan, malili ka. E makanyan. Kailangan kabisaduan me, pakapanigaralan me, i-master me ing dalan ban kanita miras ka king kekang pupuntalan. Ngeni, mas malagwa na mu kanu ing pamagbiahe. Ing pamamunta karing miyayaliwang lugar. Bakit? Uling atin nang Waze. Ne po? Atin nang Waze. When we have a long trip ahead of us, we want to turn our Waze and get an idea of how long it will take and the roads we will travel on to get there. Nung munta ku king makanyan a lugar, pilan kayang kilometro, pilan kayang oras bayu ku miras? Nukarin ku kaya mas masanting dumalan? As me pu kasanting ing Waze kasi potang atin traffic, bayu ka miras ketang pupuntalan mu, iiwas na na ka, ban kanita e ka mayantala. E makanyan. Kaya pin as me kaimportante kekatamu, maliban pu ketang makatipid tamung gasolina, makatipid tamu namang oras. Kaya pin pu kareng kapatad tamung mag-obra, alimbawa, king Lazada, reta pung manatad karetang orders tamu, ana pu ka-efficient para karela. Makatipid na la king gasolina, makatipid la pang oras. Uling talagang detalyado ing dalan, ing lugar a karelang pupuntalan. King metung a banda, kaluguran kung kapatad, ne? We also determine the best, the fastest ways. In short, malaut na king panaun anyang minuna, nung nukarin, agad tamung sabian, yang bala i magtanong, ne? Potang e me balu ing lugar, yang bala i magtanong, mangutang na ka mu. Aru ngeni na pu usu ing mangutang, ne? Malagad na la mu retang mangutang. Uli pin agyang pung ding magbisikleta, maka-Waze na la naman. Ditak na la mu ring mangutang. At neng kai, ing masaklap potang mangutang ka, atin la pang isipan ding aliwang tau, bala da mangwa kang anak, ne? Kaya pin malagad na la mu ring mangutang, pauli na ning Waze. At kaluguran kung kapatad, talagang mulala na ka mu nung malili ka pa. Mulala na ka mu nung malili ka pa. Uling ngening kasalukuyan talagang bukud king malagwa na ing magbiahe, mangasanting na la naman ding dalan. Mag-NLEX ka, mag-TPLEX ka, mag-SCTEX ka, munta ka king South, mangabilis ngan. Ne? Malagad nang malagad ing malili ka. Anti ya king makanyan ing titimid ning Ginu king ebanghelyo kaniting Domingo. E tamu malili, uling ya mismu ing dalan papunta king Ibpa. E tamu malili, uling ya mismu ing dalan papunta king Ibpa. Nung nandin sasabian na nitang matuang kasabian, "All roads lead to Rome." Ne? Ngeni naman sasabian ning Ginu that Jesus is the only way. Jesus is the only road towards God. Iya mu bukud ing dalan papunta king Ibpa, iya mu bukud ing dalan papunta king ligaya banua. At makananu ya pu kaulaga iti, maulaga yang maulaga, kaluguran kung kapatad. Uling iti ya ing kekatamung ulian datang ing aldo. Iti ing kekatamung balikan datang ing aldo. Alang aliwa nune ing Ibpa, ing banua. Nung nukarin menibatan tamu ngan kaya. Menibatan tamu ngan karin. At datang ing aldo, antimo ing balu tamu, magbalik tamu ngan pasibayu kaya. Uling karin ya ing kekatamung tune tuknangan. Kaya pin malino nang sinabi ning Ginu karing keyang alagad, ngana, e kayu mababalisa, maniwala kayu king Dios at maniwala kayu kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Atin dakal a kuartu king bale ning Ibpa ku. Nanu pu ing tutukuyan na ning Ginu keni? Alang aliwa nune ing banua, ing kekatamung tune tuknangan. Pakatandanan taya pu ita. Na ing tune tamung tuknangan alang aliwa nune ing ligaya banua. Aliwa ing yatung iti. At pagsumikapan tamung miras tamu ngan karin, karin tamu ngan manuknangan. At siguraduan tamu na potang dinatang na ing oras tamu, siguradung atin tamung tuknangan karin, atin tamung kuartu karin. Antimo ing sasabian ning ebanghelyo, ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. But that is not automatic. E ya pu automatic ita. Kailangan taya pung pagpagalan ita. Kailangan taya pung pagsadyan ita. Keta pung aldo, mipagkuwentu ke pu ring atlung inyero, karin pu king seminaryo, uli pung pagawa taya ing kekatang seminaryo, ing pung seminaryo tamu, alus 5 yang ektarya. At katmu ya pung building, pagawa ta la ngan ding buildings tamu. After 72 years, in preparation for its 75th founding anniversary, king pung daratang a July 4, 2025. So, kayantabe ta la pu reting inyero, sasaup la pu kekatamu. At miras pin kekaming pisasabian, nung pagawa kang bale king kasalukuyan, magkanu mu per kilometro? Metung la mu pu sasabian deting inyero, ngara, Among, aliwa na pu ngeni. Dati pu, angga mung 13 anggang 15 mil per square meter. Aba ngeni pu ali. Ita pung 20 to 25,000 pesos per square meter, mura ne pu ita. At raw ya pa ita. Raw ya pa. E ya pa pu dinalan a interior, detang mag-interior, ne? Decorator kanita. Kamal. Kamal pala ing pagawang bale ngeni. O makananu ka rugu, nung ala na ka man sapat a pondo, makananu kang makapagawang bale? Manupa na ka pa, Among. Manakit ka anggang one five. Di ba pung one five ngeni? Karin ya mu atang magobra king SM ita ne pu, tang one five per month. Siguru ala ya pang aircon kanta ne pu. O usually, mga 2,500. Ika, dili kanta. Ing pipagkeran mu, balamu, kabaung ya mu, ne? Tiku pung ikit makanyan, walu la king metung a kwartu, ring karelang pipagkeran, balamu kabaung la. Asmo pu kaskup, pag migkera ka, makakanyan ka. Ne? Pero Diyos ko, ngaku, 2,500. Makananu nung atin kang pamilya, makananu ka rugung milabas, makananu kang makapagpagawang bale, manupa na ka pa. Masakit pu ing alang sariling bale. Masakit pu ing alang sariling solar, alang sariling gabun. Makanyan mu naman, kaluguran kung kapatad, king banua, nung ala kang bale, nung ala kang kwartu, makananu ka? Nung keni king sulip panipunan tala ring pampagawa tamung bale, makanyan mu naman king banua, manipun tamu at makananu tang makatipun kapamilatan ning pamandapat kayapan. Makatipun ka, makalele kang para paku, para dutung, para yero, ne? Kailangan tumipun ka. It is not automatic. E na buring sabian, siguradu ka king ligaya banua. Ali, kailangan meng pagpagalan yan. Kailangan meng panipunan yan. Kailangan meng pagsadian yan. Yan ing pangarapan tamu. Ing datang ing aldo miras tamu king ligaya banua, kaybat na ning bie tamu keti king sulip. Antimo ing balu tamu, asmia mu kalagua ing bie. Mete ne kanu i Bapang Terio, wa, ikit ke panapun, mamalis ya, kalakas na. O ita pin, kalakas na. Mamalis ya pa. Bigla niyang me-atake. Nukarin ka munta, kaybat na nita? Nung e ka mekatipun, nung e ka mekagawang kayapan, nanu ing manaya keka? Ing Ginu, ya ing dalan papunta king Ibpa, king ligaya banua. Nanu ing kekatamung sukat gawan at daptan? Munang dili, kailangan ing kilalanan tayang masalese ing Ginu king bie tamu. Aldo-aldo, king balang pinandit ning bie tamu, sikapan tamung kilalanan taya ing Ginu. Makananu? Dakal a paralan. Mumunang paralan yapin ing kapamilatan na ning kekatang gagawan. Niting banal a kapagmasusyan. Antimo ing balu tamu ing banal a misa, mapipitna ya king aduang parte. Itang ausan tamung the liturgy of the word, liturhiya ning amanu, antimo ing gagawan tamu ngeni. Nung nukarin dimdam tala ring amanu ning Ginu king matuang tipan, king bayung tipan, at king ebanghelyu, papalino na da kekatamu nung ninu ing Ginu, nung nanu ing kekatang kasalpantayanan. Iti paralan ya, ban kanita akilala tayang lubusan ing Ginu king bie tamu. Ing tune dalan papunta king Ibpa. Dapot ing problema ning kai, e tamu makaing siseryosuan ing kekatang gagawan king banal a misa. Alimbawa, potang homilya, ding aliwa, mag-homilya ing pari, mag-homilya la naman. Mare, Diyos ko, kaba na panyabian ning pari ngeni. Nanu ing pitaid-taid na? Balu mi itang siping ming bale, mabuktut ne naman. Ay, talaga, kumare? Wa, nining tatang, tabalu, kalupa na nitang minuna, e de baling tatang. Diyos ko, mag-homilya ing pari, mag-homilya ka naman. O makananu meng abalu ing Ginu, akilala ing Ginu, atin ka namang sariling ebanghelyu. Ne? Magmarites ka. E makanyan, king liturhiya ning amanu, makiramdam kang masalese. Ne? Ding aliwa naman, potang homilya, mitutundu la. Ne? Kaybat nang mebasa ning ebanghelyu, lukluk ya, magpiyak ya. Balamu mag-concentrate ya. Kaybat bigla mu damdaman mu, malakak ne. Kaybat ning misa, mantun yang kubrador. Nang gawan mu? Meninap ku, taya ku pa. E me kakalingwan ing pari nung sumambut ka ne, balatuan mu ne man. Diyos ko, magmisa, matudtud ya. O makananu meng akilala ing Ginu kanyan? Metudtud ka mu e. E pu makaniyan. Pakiramdaman tayang masalese ing amanu ning Ginu. Ding aliwa naman, potang magmisa, potang omilya, lulwal la pa. Nang gawan mu, sindi ku pa, abang manyalita ing pari. Aru, Diyos ko, makananu kang makabalu kanyan? Itang oras ning omilya, sinindi ka. Makananu meng abalu at akilala ing Ginu? Deti, kaluguran kung kapatad, mapilan la mu ban kanita akilala taya ing Ginu. King banal a kasulatan ning Biblia, a nung nukarin makasulat ing kasalaysayan ning kekatamung pangakabus, ning kekatang pangaligtas, ing kuwentu na ning bie na ning Ginu tamung Jesucristo. Dapot dakal a tau ngeni e na la bisang mamasang Biblia. Bakit? Among, potang mamasa kung Biblia, ot mitutundu ku. Balamu potang magrosaryo, kadwa pa mung Bapu Maria, mitutundu na ku. Aru, Diyos ko, makananu meng akilala ing Ginu kanyan? Nanu pa, kapamilatan ning pamanalangin. Pamanalangin. Ing pamanalangin, metung yang paralan ban kanita mas akilala taya ing Ginu. But the problem is, ditak na la mu ngeni ring atin panaun manalangin. Importante ya ini, kaluguran kung kapatad. Nung buri tayang akilalang lubusan ing Ginu, kailangan pane tamung sisimba, pane tamung mamasang Biblia, pane tamung manalangin. Iya a dalan a papunta king Ibpa. Kailangan kabisaduan taya. Pakibaluan tayang masalese. Aliwa mu ita, king banal a misa, sasabian tamu, lalung-lalu na king liturhiya ning Eukaristia, nanu ing sasabian ning pari, bayu taya tanggapan ing katawan nang Kristo, ngana ning pari, ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu sana, angga king bie alang angga. I Kristo ing dalan papunta king Ibpa, ing manyadsad kekatamu king ligaya banua. At nukarin taya tatanggapan i Kristo a magsilbing manyadsad kekatamu king banal a misa? Yan ing dimdam tamu king mumunang panalangin. Ngana, ipawi mu ing kawan ning kekang balayan kapamilatan ning danum ning bie. E sa kukupas ing pamamie mung pamangan kekami, kekaban ning dalan, ing tinape ning bie nang Jesus mismo, angga king miras kami king alang angga ming karinan. Angga king miras kami king alang angga ming karinan. Angga king miras kami king ligaya banua. E maulaga kanyan ing banal a misa? Ing manyadsad kekatamu, angga king miras tamu king alang anggang karinan, karin king banua. Kaya pin, kaluguran kung kapatad, seryosuan tamu ing gagawan tamu, ing banal a misa. Uling keni taya mas lalung akikilala ing Ginu. At katataulian, e mu kabud ing pakikilanlan taya. Dapat ing manalig tamu at salpantaya kaya. Dapat mikamatibe tamung kapanaligan at kasalpantayanan keya. Iya sana ing kekatang panaligan. Kaya tamu sana sumalpantaya. Iyang tune dalan, kabud dalan, papunta king bie alang angga. Amen. Talakad tamu pu at pasiag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Paniwalan tamu king i Kristo ya ing kekatang bukud dalan papunta king Ibpa. Iti sapat nang sangkan ban ipagkatiwala tala ring kekatang panalangin keya. Inya nga tamung manalangin, Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing Ginung Jesus, ipakit ne kekatamu ing dalan papunta king keyang iglesia, ban patibayan na ing pigkalub na keya. Katmuan ing sabla na pang kakulangan, at itimawa ne karing anggang sagabal king misyun na. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing sabla tang pamuntuk sibiku. Ing pasiknangan na la king pamagdulap dang kapayapan. Pagkaluban nong kabiasnan, makilibayan amanu, at itimawa no king anggang karahasan at makaunang kayatulan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang kayanakan a magdulap king karelang paintungulan. Ing antabayanan no kaniting karelang pamagdulap, papanatilian maniwala king paintungul, at itimawa king kaynan lub at pamangainipan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang daralan kasakitan, ban pasiknangan no ring maina, antabayanan ding malungkut, at ipayabut karing taung makabuklat a palad ing pakanan do ring danupan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan king kekatang komunidad. Patibayan ing kekatang kasalpantayanan, lalung pisanmetungan at itimawa king makasarili tang kapanaligan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan ding balang metung kekatamu, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ginung Jesus, manalig ke keka, manatili kang mumuna kekami, ipakit me kekami ing dalan, ing kekang dalan, at isadya mu keng lugal king bale ning Ibpa, a nung nu mi ya ayampanganan kapurian, manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ding kaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayang regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu sa king ing sabla ming gagawan, patnubayan ning beluan king kekang katutuan. Iti adwan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Pasalamatan da ka, O banal at mayupayang Dios, uling tatalnan me ing kapalaran ning meto yatu king kekang gamat, at lilingapan me ing balang tau. Ausan mu kaming mibie-bie king metung a kapulungan, ban makiramdam king kekang amanu, at king kasalpantayanan tuki king Anak mu. Iya ing dalan a kekami tataid papunta keka. Iya ing katutuan a kekami bukud mung makaibie katimawan. Iya ing bie a kekami mangat mung tula. Inya, O Ibpa, pasalamatan da ka pauli ning kekang lugud, kapamilatan nang Jesucristong pakamalan mung Anak. Layun pakiabe mi ing kekeng siwala karing sablang anghel, ban idalit ing kekang ligaya, layun ipasiag ing kekang kabanalan, ngaming kakanta. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gagana kami Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapangumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang pakamalan a esposo, ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. I Jesus ing dalan papunta king Ibpa. Maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu. At keka antimu. Bilang mikakapatad, ipakit tamu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan, kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nya i Kristo ing tune dalan papunta king Ibpa, a dapat tamung pakikilalan at pagkatiwalan. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage. at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Mananu na sanang ipagkalub mu karing balang metung kekami ing kekang pamanantabe, a nung nukarin miras kaming payapa king lugar a kekaming puntalan, alang aliwa nune ing kekang karinan. Iti aduan mi king pamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu pu ing pamupu sa bendisyun, lukluk tamu pu saglit, atin tamu pung second collection para pu karing kekatamung kapatad a magpari o ring kekatamung kapatad a seminarista. Kaba pung ating second collection, ibie ke ya naman pu kekayu ing makuyad a kapabaluan. Ing pung misa tamung Wednesday and Friday, alas 7 ne pu ning abak, dakal pu salamat. Makanyan mu naman pu king lagyu na pu ning parokya ning Mayap a Pastul, a panimunan na ning kekaming kura paroko, yamung Aymar May Ocampo, babie mi pu ing madagul a kapasalamatan kang Among Dan king pamanimuna na kening banal a Eukaristia. Salamat pung dakal, Among, king makabaldugan yung omilya. Talakad tamu pu para king masusing bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu, at parating magsumikap miras king Ibpa, kapamilatan nang Kristo, ing kabud dalan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Magrasyang abak pu kekongan.